Esakinan ta e blokinan ku mi ta usa pa traha raised beds. Pakiko mi ta usa bloki? Pasobra bloki ta bai ta un tiki mas duradero, espesialmente ora ta hasi proyektonan pa skolnan ku bo mester tòg tene kuenta ku e limitashon den preis i e gasto bira muchu haltu i bloki ta saliendo mas barata na e momentonan aki. Ami ta Angela Laclay, mi tin dieseis aña ta praktikando hortikultura, mi ta aktivo kontinuamente i awor kinanan mi a yega na un punto na unda ku mi ta bezig ku e proyekto di pa hòfinan di skol. Pero naturalmente no ta keda solamente na skol, mi ta yuda tambe hende na nan kas, mi ta bende mata, mi ta duna kurso. E proyekto aki na e biblioteka ta pa esaki bai bira e un hòfi ku yama Hòfi Joy ku nos ta bezig pa e pueblo di Aruba mes por kana disfrutá den naturalesa, na mayornan kisas por sinta lesa un buki akinan tur es tempu ku nan ta wardando nan yu ku kisas ta bezig ku lesa i den. Realmente ta importante pa nos balorá nos Ekspertonan lokal i den e kaso aki Ingela Laclay ta un persona ku tin amplio konosimentu di loke ta nos mes un matanan i loke ta plantashon pa nos mes un kuminda. I p'esei mi e mi a aserká e persona aki pa guia i koordiná e proyekto aki na nos skolnan i e ta hasiendo un tremendo trabou. Nos mes por mira kon na skol sekundario, na skol primario e ta lanta e greenhousesnan, e konekshon ku e maestronan, ku e alumnonan I tur hende ta enkantá ku e konosementu aki ku nan ta atkirí di nos mes un matanan i plantanan ku no solamente por alimentá nos sino asta ta remedi di tera tambe. Pakiko ami ta eskohe hopi biaha pa focus ariba e skolnan? Ta pasobra esaki ta hopi importante pa e muchanan sa. E ta un un jardineria básiko. Naturalmente mi no ta bai siña nan e e e e e e mas pisá, e mas profundo, pasobra asina e ta bira muchu kompliká. Tampoko e intenshon ta pa nos bai hasi ku tur mucha mester bira un hortikultor. Pero e ta un konosementu básiko di nan algemene ontwikkeling pa sa ku ora ku den nesesidat kon pa planta un simia, kon pa kresé, kon pa pa kosechá, no solamente un biaha pero kontinuamente. Nos mester tene kuenta ku naturalmente Aruba ta hopi frágil ya pa haya hongersnood. Esei nos no kier pa pasa kinan ku Aruba. Esunnan mas vulnerabel ta bai ta nos muchanan, e hóbennan. Anan ta bai tin e problema mas grandi. Hongersnood ke men ku no ta bai tin kuminda òf nos no por paga pa e kuminda. Kaba nos ta wak e preisnan kaba awendia den e supermerkadonan kon nan ta subiendo. I no ta di awe, nan ta basta aña kaba ta subiendo bai i awoki nan nan ta bayendo stret ariba. E motibu ta ku ya e importashon su preis ta subi pero e demanda tambe internashonal ta birando hopi haltu. So otro paisnan tampoko no por maneha dor ku tin hopi crop failure. Crop failure ke men ku dor di kambionan di klima, den dus e medio ambiente, ku nan no por produsi sufisiente fruta ku berdura pa eksportá pa bai afó. I klaro e paisnan promé kos nan ta hasi nan ta take care di nan propio pais promé. I esei ta hasi the highest bidder gets the product. Si nos lesa e raportnan di United Nations, di FAO, nos ta wak ku imagina mes ku pa 2019, ku dus dus promé ku e pandemia, ta tin un oumento di 47.7 mion hende aserka den Latinoamérika i Karibe pa loke ta trata hongersnood. Nos a kaba di koperá ku un estudio di World Bank nos ministerio pa loke ta food security y e conclusion ta Aruba mester cumsa produci su mes un cuminda atrobe. Y casualidad e siman aki Bon Dia a publica cu den futuro prijsnan di cuminda ta bay ta asina caro por ta impagabel pa nos cu. Si bo kier sobrebibí, bo tin ku planta bo mesun kuminda. I e abilidat ei ta bira esenshal pa nos futuro generashonnan. I p'esei na nos skolnan primario, na nos skolnan sekundario nos ta kumsa siña kaba e muchanan planta un semia, di e semia ei e fruta ta krese, bo ta bo ta kosechá un fruta ku bo mes por kome i esei ta loke nos kier stimulá. So al final ta un meta nos tin, ta un meta nos mester focus riba dje, ta pa nos no haya hongersnood aki na Aruba na binti trinta. E hambresa den Caribe y Latino America ta confirma cu si no haci ningun diferencia pa 2030 e ta bay dal nos hopi duro. Y nos ta ripara e prijsnan caba di awo. Nos bay supermercado e un patia cu nos mes por cultiva aki na na Aruba nos tin cu paga asina hopi. Esey no ta necesario. Un papaya nos mes por producié y nos por producié hopi pasobra nos tin e clima p'e. Y tambe Aruba su clima a cambia hopi den e transcurso di cuarenta aña. Ke men nos por awokinan hasta produci cosnan cu antes no tawata tin e posibilidad na grandi manera nos tine awo. E ta tuma hopi esfuerso, e ta tuma hopi añas di practica. E ta tuma hopi años di konosementu, pero nos ta na ora. Nos tin nuebe aña di tempu pa por prepará nos mes pa por hasi esaki. To, imaginá bo mes si nos tur lanta planta un mata den skolnan, den nos bario, den nos kurá, kiko e resultado ta bai ta aki nuebe aña? Ku tin kuminda pa nos tur. Mi ta papia di nos tur. Di tur nivel den sosiedat ta bai por kome. Te i skolnan ta un parti den e parti di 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 sostenibilidat propio. Esei realmente ta e tarea di un gobernante. Nan ta bisa na hulandes regeren is vooruitzien. Goberná ke men premirá. I nos tin ku premirá ku aki dies aña, i p'esei nos Plan di Edukashon Nashonal 2030 ya ta enfoká riba 2030, e preisnan di kuminda ta bai ta asina karu, inasesibel por ta pa nos ku ta biba riba e isla aki, i nos tin ku prepará e muchanan aki ku aki dies aña nan tin ku produsí nan mesun kuminda pa por sobrebibí. Esei ta un tarea di un gobernante. Un mandatario mester premirá kiko ta bin den futuro i kumsa prepará e futuro generashonnan pa e futuro ei. Mi nomber ta Corina Boekhout. Mi ta docente di Natuur en Techniek aki na Colegio San Antonio. Proyecto ta importante pa comunidad, pa Aruba. Hopi alumno Ya, dor di e pandemia hopi alumno na kas mi ripará ku famianan kumsa planta, anto e muchanan ta bin ku interes skol. Pero pa nan tambe ripará ku bo por planta bo mesun kuminda na Aruba na lugá di kumpra di afó. So si bin un skarsedat di afó kaminda nos no por importá e fruta i e berduranan, kiko Aruba ta hasi ora? Dus si anos siña for di yòn kaba planta na kas, planta den chikito, Of planta pa bo mesun famia, bo tin berduranan fresco, bo tin frutanan mas fresco, mas controla sin e pesticidanan. Y esey por duna bo un bida mas saludabel tambe y bo ta spaar mas placa. Na lugar di cumpra un promenton na chines cu ta cuater of cinco florin, anto bo tinele caminda cu e palo a duna bo un cuater of cinco promenton, bo a spaar placa enanan. I e ta mas gezond. So bo no bo sa fe unda e promenton ei a bin kompará ku esun ku bo ta kumpra ku a wòrdu importá. Dus ku nan pa nan siña un tiki mas kon pa planta na nan mesun kas, e ta bon pa futuro. For di inisio di historia di humanidat, edukashon su meta ta pa prepará e futuro generashonnan pa por sobrebibí. E komunidatnan ku nos a ta konosé for di inisio ta pa siña, por ehèmpel, e muchanan pa kon pa piska, Pa esei ta un abilidat ku ta yuda nan ku nan por sobrebibí i kuida nan famia den futuro. I e meta di edukashon no a kambia. Den siglo 21 e meta di edukashon ta keda meskos, kon pa prepará e futuro generashonnan pa nan por sobrebibí den siglo 21. I kiko nos ta ripará? Na promé lugar i ta p'esei Aruba Nos a skohe pa kombiná Ministerio di Edukashon ku Desaroyo Sostenibel i internashonalmente nan ta haya e eskogensia ei sumamente fortuná pasobra si bo no ta eduká pa desaroyo sostenibel, edukashon no tin sentido pasobra e futuro generashonnan tin ku biba den futuro, anto tur e diskushon ku tin tokante climate change ta mustra ku si nos no konektá bèk ku medio ambiente i ku naturalesa, bida humano no ta posibel, e ora ei nada no tin sentido si no tin bida humano. Anto p'esei e futuro generashonnan mester wòrdu prepará pa ta konektá ku naturalesa, ku nos medio ambiente, pa E sostenibilidat di planeta Tera ta posibel i nan bida ta posibel. Anto ta p'esei mes tambe nos a kunsa ku e proyektonan aki di greenhouses na skolnan, hòfinan di bario, pakiko? Pasobra e muchanan aki mester siña e abilidat pa planta nan mes un kuminda. Eigenlijk meskos ku nos antepasadonan. Mi welo tawata un plantador di mata di bonchi, maishi, m'a crece den e ambiente ey. Mi bisawelo tambe tawata plantador. Aruba antes tawata sostenibel pa loke ta su alimentacion. Nos mes tawata produci nos cuminda y ta awor nos a bira dependiente di importacion di afo. Pero den futuro e ta bai bira nesesario pa nos produsí nos mesun kuminda atrobe. E proyekto ta importante den sentido ku mi ta duna e tema planten, dus mata. Anto tur aña ora mi ta duna e tema bo ta behandel nos ta trata matanan di Hulanda. Dus nos ta purba di den les trese matanan di Aruba. Prome ku e pandemia ta tin momentonan ku nos tabata bai weekend ku alumnonan den kana den roi, kana den mondi pa wak e diferente matanan ku nos ta trata den klas. Dus ora nos ta papia di rais, e diferente tipo di rais, e diferente tipo di blachi mata, nos tabata bai buska e diferente blachi matanan tambe den den mondi. Laga nos pone asina, nos no por obliga tur alumno den weekends di bai e eskursinan. Nos a pensa di ok, kiko nos por hasi den ku rai skol kaminda ku ora di les, Den skol mes nos por tin matanan di Aruba presente kaminda ku nos por bai wak e blachi, e rais etc. I e idea di hòfi a lanta. Tres aña pasá ora ku a bin Aruba Doet nos a traha riba e parti aki ku tabata ful gewoon un tereno gewoon bashí. Nos a traha riba dje i nos a kuminsá ku e baki matanan. Su siguiente aña nos a mas aserká Ingela. pa asina nos cuminsa planta. Dus nos a cuminsa cu e eerste klasnan cu tabata tin e tema planten. Inchela a duna nan un tiki over di e informacion over di e matanan di Aruba y nos a cuminsa planta. E pandemia a cuminsa, dus toque de queda etcetera, dus e matanan a bay un tiki perdi. Y e siguiente aña, dus e scholiaar aki, nos a Hasiel ku un klas so pa nos por tin tòg un tiki mas kontrol, dor ku ainda nos ta meimei di e pandemia i nos no sa kon e lèsnan ta bai ta. Si ta bai ta na klas virtual i nos a kuminsá ku un klas pa kuminsá planta bèk i esaki ta e resultado. Mi deseo ta pa tur skol tin un hòfi, no solamente ku e ta relaxing komo pa duna lès na lugar di duna lès teoretiso ku bo ta bin den hòfi Anto hinka bo man den tera planta hunde ku e alumnonan nan haña hopi leuk. Dus esei lo ta ideal pa tur skol tin nan mesun hòfi. Mi nomber ta Rosie Abreu Vasco. Mi ta kabesante di Skol Básiko Dornasol, ku ta un clustervierschool Y e te awor aki nan e unico cluster 4 school na Aruba. Un cluster 4 school ta un school cu ta specialisa pa traha cu muchanan cu tin problema. No ta tur alumno cu ta bin School Basico Dornosol tin e necesidad di haya medicatie, pero tur cu ta bin Dornosol si ta muchanan cu tin un ke otro, nos por yama nan manera na Hulandes tambe, stoornis. E ta bon pa splica tambe cu cluster 4 ta muchanan cu ta bay regulier mee, ke men nan por bay cualkier regulier onderwijs. Nan no ta muchanan cu por wordo categorisa den hokje un moeilijk lerend kind. Paso nan inteligencia ta un inteligencia di un promedio of hasta super halto mes. Pero ta nan conducta ta sta in de weg, nan stoornis eigenlijk ta sta nan in de weg of nan sociale emotionele problemen. Mi a ripara na Aruba cu en berdad muchanan cu tin problema di conducta, hopi biaha nan ta end up na un school pa slow learners, cu loke no ta cumbini e desaroyo di e mucha aki. Ta muchanan cu por siña hopi bon, solamente nan tin un problema di conducta cu mester di un atencion specialisa. Anto p'esey nos a combina e dos aspectonan aki y nos a bisa nos ta bay apoya financieramente y cu recursonan humano pa construi full un school di e indole aki. Anto esey a bira e ampliacion di School Tornasol. Ora cu mi a bira minister, mi a ripara cu e atencion pa e necesidad aki cu mester tawata hopi mas grandi pasobra e ta un necesidad grandi den nos comunidad. Anto e school aki awor aki si bo scucha e mayornan nan testimonio, nan ta bisa nan ta mira un adelanto grandi den e desaroyo di e mucha. Y p'esey ta realmente palabra di elogio mi tin pa e cabesante juffrouw Rosie cu cu hopi pasion y dedicacion a lanta un scol cu awor ke a bira un scol, un di e scolnan grandi na Aruba y cu ta responde na un necesidad grandi den nos comunidad. Nos lamentablemente nos ta mundo henter ta pasando door di e problematica di hopi problema social. Y e problema social ta trece cu fuera cu e mucha por ehempel a bin cu un ADHD of un autismo, e tin problema social tambe. Y esey ta haci su problema hopi mas grandi y hopi mas dificil. E problema social mi ta kere tin hopi factor na Aruba. Nos por bisa, por ehempel bo tin mamanan soltera, bo tin hasta tatanan cu ta nan ta lanta nan yiunan. E no ta necesariamente si cu un yiu cu ta bin di solamente cu ta solamente cu e mama of solamente cu e tata p'esey e tin problema. No. E ta haci'e mas dificil p'e famia. Si e ta un mama, por ehempel, cu a keda su so cu su yiu y e por a pasa y heal su mes y pasa door di e trauma of e kiebre di e matrimonio of e relacion, e por a yuda su mes, e por significa algo pa su yu. Pero si e no por yuda su mes ainda cu su verdriet y e ta pasa den hende muhe of hende homber, e no por tey pa su yu ainda. Dus e concientisacion pa para keto kico nos muchanan ta biba den. Si nos wak Aruba di antes, Aruba di antes hopi biaha mayornan ta traha, yu ta keda wordo un tanchi, un primo, un omo ta wak pa nan, e educacion no ta mescos. Loke cu a hiba nos hopi atras, hopi dilanti, pero hopi atras tambe, ta e uso di tecnologia. Mayornan, sin critica mayor y cu tur respet na mayor pasobra mi mes ta mayor tambe, pero nos a bay over hopi lihe den nos ta yega hopi cansa fe trabou atardi, ban duna e mucha e iPad of e telefon ey, e smartphone, pa e hunga y y e mucha a distraí su mente y el a hinca su curpa den algo digital, anto e conexion familiar no t'ey mucho mas. Tambe ta hunga un rol. Natuurlijk e problematica di no ta tur hende, bida bira costoso, caro. Ke men tin mayor ta traha dos trabou, tres trabou, warda weekend un otro trabou. Ke men tur esei a haci cu e yiunan ta haya menos atencion necesario. Imagina bo un mucha cu tin un problema di hiperactividad. Unda cu nan mand'é? Ken cu pas op p'e mucha cu no por atendé bon cu e problematica aki, ta bay bestempel e yu aki como un mucha horibel, fastioso, mal cria, mal mucha. Dus kico e mucha ta haya? Mas trauma. E ta sinti su mes no stima, no comprendí. Ke men ken ta crea tur esey? Comunidad. It takes a community to raise a child. Dus eseynan ta cosnan, factornan cu tin hopi, hopi mas factor. E influencia di alcohol, influencia di droga ta hopi grandi na mundo henter. Anto si nos wak Aruba, pa un isla manera Aruba e ta mucho grandi. Anto bo ta haya muchanan ta pasa den situacionnan hopi duro, hopi dificil, cu ora mi tende den media of efo mi tende nan ta critica nos muchanan of nos hobennan, mi ta punt mi ta bisa mi mes e mucha no a nace asina di barica di e mama, e mucha wordo crea asina. Nos ta educa mayornan tambe, ke men no ta tur mayor tin necesidad di dje, pero esun cu tin necesidad di dje ta haye sigur. Nos ta bai cas, nos ta haci huisbezoek, laatst m'a haci huisbezoek, m'a sali di scol cu e juffrouw nos a bai e crèche, di crèche nos a sali bai e cas, m'a yega mi cas nuebe or di anochi, pa nos wak e verloop completamente di e mucha con e ta pasa di man pa man, con cada un persona ta anda cu e comportacion di e yu aki. Anto despues nos ta spli, e dia ei mes nos ta splica e mayor kico bo tin cu haci awo, con bo por haci awo, pakico bo tin cu haci awo. Nos yunan ta nace, nan no ta nace cu manual, pero nan ta ya nace yet cu algo cu nos no sa kisas con pa handle e. Anto nos mester comprende e mayornan y yuda e mayornan tambe. Paso no ta existi mayor cu no ta interesa pa su yu. Ta existi mayor cu no sa con pa hacié mihó. Esey ta pa mi hopi importante pa mi bisi y bisa y saca di mi curason, tur mayor ta stima nan yu. Pero si bo tin un hele getraumatiseerde ouder, bo ta bay haya un hele un super getraumatiseerd kind. Si e mayor mes tin problema emocional, nos tin cu bay eynan. Karbon e mayor mester cuminsa acepta su yu tambe, toch? Con e ta, manera cu e ta, dicon e ta reacciona asina? No lubida cu nos ta bin di un cultura tambe cu antes nos ta mag di bisa nada. Hende grandi ta sinta papia, nan ta bisa bo djes florin ta papia, djes placa ta bay hunga. Bo ta, bo, bo, nos a wordo lanta pa krop tur cos binnen y no ta papia nada. Nos ta siña nos muchanan ki den bo mag di bisa kiko bo ta pensa, bo mag di bisa kiko bo ta sinti, pasobra nos mester doorbreek esei pa nan. Nos mester traspasá esei pa nan siña uit nan mes, bisa kiko nan no gusta, pa nan sinti ku nan tin balor. Mi skol a kuminsá, laga mi bisa asina, nos skol, pasobra nos ta un tim ku ta karg'é, nos skol a kuminsá na aña 2017 ku klas twee i klas drie. Mi no tabatin volle klas. Mi klas twee tabata segun mi shete mucha of ocho i mi klas drie tabata, mi klas twee ta ta sinku i mi klas drie ta ta shete of ta ocho mucha. No un volle school. Awe nos ta 21, tres aña i mei despues, so september vier mi ta hasi, nos ta kumpli kuater aña. Awe mi por konta ariba un skol ku tin tres kleuterklas, klas een te ku zes, i ku poder di Dios, ougùstùs awo nos ta habri e voortgezet speciaal onderwijs di Dornasol. Ke men einan bo ta wak e nesesidat i tin mucha riba lista di espera. Nos a introdusí e reformanan finansiero aki pa por a haya e budget aki pa Kumpli ku e un di e prioridatnan ku nos tabata tin. E un di e prioridatnan ta tin un nesesidat grandi pa atendé muchanan ku tin problema di kondukta i ku meresé un atenshon speshalisá di speshalistanan i. E esei ta kosta basta plaka pasobra e ta un skol rònt mundu ta tipo di skolnan basta karu i nos a hinka e ora ei e rekursonan aki den e skol Tornasol, Cluster 4, ku tin kompará ku otro skolnan mas asistentenan, mas profeshonalnan ku ta na e skol ei pa por duna e atenshon na nos muchanan i esei ta un ehèmpel en bèrdat unda ku bo tin ku kòrta unda ku ta uso inefisiente di e plaka di pueblo pa por haya e plaka ei disponibel pa pone riba un prioridat, un nesesidat grandi ku tin, ku por ehèmpel ta resultá Skol Dornasol i realmente awe e mayornan ta sumamente kontentu ku nos a duna prioridat na e aspekto aki. Un minister ku ta kòrta gasto inefisiente uso di plaka di pueblo bo ta afektá interes di algun sektornan. Naturalmente esei no ta kai den bon tera pasobra e grupo aki ta bai tin ménos entrada na loke nan tabata kustumá di tini. Kòrda bon, nos no a kòrta den salario di niun hende, niun hende a pèrdè trabou, tur e loke nos por bisa e sparmento aki na en total tabata ocho miyon florin pa aña ku nos a logra reskatá sin manda niun hende kas, niun hende pèrdè trabou, tur hende keda ku nan mesun salario, Solamente loke tabata extra cu nan tabata gana eynan nos a ripara cu tabata tin uso indebido of uso ineficiente, anto claro esey a hiba na cierto protestanan cu loke nan tabata custumbra di haya e extra riba nan salario. Awor aki nos a logra cu esaki, cu e maneho aki, Ku tur hende a keda ku nan trabou i na e mesun momento nos a logra finansiá proyektonan di inovashon manera e Skol di Dornasol.